Wel, Bryn ydw i. Dwi'n actor ac yn ganwr, a weithiau'n sgwennwr ac yn gyfarwyddwr yn y theatr a teledu. Da ni yma yn siop John Williams, cerdd John Williams yn Mangor. Mae gen i gwmni recordia label, so mae'r albums dwytha fi wedi cael ei ryddhau ar y label yn hun. Da ni wan yn symud ymlaen i'r cam nesaf, lle da ni'n meddwl recordio rhywun arall, felly da ni wrthi'n ymarfer ac yn casglu caneuon ar gyfer y prosiect diweddara. Dwi wastad wedi mwynhau sialens, dwi wastad wedi bod yn berson eitha corfforol. Yn y coleg nes i wneud ymarfer corff, dwi wedi bod yn beldroediwr ac chwarae rygbi, dwi wedi bod yn dringo, dwi wedi bod yn hwylio. Felly dwi yn licio chydig o antur, ond wrth gwrs mae gen i ranfantais bellach a bod fi'n mynd dipyn bach yn hen ac dwi jyst yn gobeithio fydd yn stamina fi'n gallu cadw fyny efo'r hogia ifanc yma a'r genod ffit yma sy'n yn gwmpas i. Mi o'n i'n un oedd yn reit da am gadw mhen mewn sefyllfaoedd dipyn bach yn heri lle. Felly dwi'n gobeithio bydd yr elfen yna dal yna fi. Os da ni'n gwneud un byd arall efo'r sbri yma, bod ni'n jyst yn tynnu sylw pobl fel teuluoedd, pa mor bwysig ydy bod nhw'n siarad efo'i gilydd, bod na rhywun yn deud wrth gweddill y teulu, os oes rhywbeth yn digwydd i fi, dwi yn fodlon i hyn digwydd i fi. Ac o'r oll os ydy pobl yn seinio fyny i'r gofrestr a bod nhw yn answyddogol fel pobl sydd yn cario cardyn hyd yn oed yn deud bod nhw yn organ donor. Fedra i ddim pwysleisio digon dweud y gwir pa mor bwysig ydy o. Mae yna rhywun y funud yma angen organ yn y rwla. Felly mae'n ofnadwy o bwysig. So ni jyst yn gofyn i bobl o waelod calon os allan nhw ac os ydyn nhw yn gallu fforddio bod nhw yn cefnogi yr achos yma a cronfa elen yn arbennig achos fel dwi'n dweud, da ni gyd fel teuluoedd wedi diodda, mae'r hys a'i deulu wedi diodda a pwy awyr, mae pawb angen help fel dwi'n dweud ac os da chi yn gallu, plis gnewch, cyfrannwch, na hael. Diolch.